Chiama tibere korwa sensemo ya Nyamecheo imeye wodi ya ibino nigo besokire na kuburia abari no moyumya kubakonya emebere yaba mwabo abo babwataraniwe ase ajari ose korobi ya wasensemo ya suneka bakorera postmortem singencho bale no konyora gwanze ke ranya twanyorire nkerikia mubasukano yo bagwe nyumba yago yaita abana baitobere oyomo chofe ya kundi ya mwega noyonde Nemrod Ondieki ono bokongu twaeteire twachire bosongo twariki which statement twarigirio obokonyi abana abo bakora postmortem tukaribotezwa 25,000 16 ono n'abana abaiga mbabwati nonyankendi yonse ntwa abanyene terigento twebangete the county government nemanyete ng'abana abo mbakweta ase accident ono toganeti batokonye oyanyare kana omwesimi wa chanda esoima tokonye natokorere emebere postmortem ibaye kogundera ari erinde tonyerete tuyenie gose chinkoro chiito nchiororore goikera igo akiongo saba atokonye muna abantu ba Nyamecheo emebere yaito erigosongo ekore postmortem naende erigosongo eta oyunda igosoro ko Nyamecheo mwana osireta akoro kunembo zatemo Ondieki yoruro ororo mwana osireta nchofe nyamwe nabo turama tonya gochiera moigo watarire ono obokonyo tokonya gosabirira nakende moza abana bare korigia bakwete bakorigi mbese chibachiete korigi mbairie ono bokonyo bwa so mheshimiwa Chanda unajua vizuri Nyamecheo walikupea kura vizuri. Sasa hapa ndio tunahitaji usaidizi wako kwa kina ili tupate hao watoto na haki zao zipatikane. Mheshimiwa, tunakuomba sana, tunakuheshimu, tutendee hayo mema, hatutakusahau tena. Narigo teba ngaigero bokongo bonene sana. Eko gero umwana uyo nigaro uyo musubati uyo minto tabwati kende. Umwana uyo ne nigarenge kwerigeria. Igatigiro musubati ore boso tamanyeti kende gionzi. Onga munarigeria nyoni. Nje narigo teba ngagakia baisimiwa. Mono muno uyo minto Chanda ninko manyete. Okwari gwanjo tokonye. Noigweta abana bande bari basirete na borobu bakonyiru n'abantu babo bayiriru ntwa baito bakino bagosarekera gwege kogera ntori na kende igotore no moichano manene anja motokonye